Princess, gano'n ka mo? Ano kaon nyo? Betso, betso. Ano nga nakara? Betso, betso. Ah, bicho-bicho na. Sila kat na. Sabi ko, batso, batso. Ano kaon nyo, Princess? Betso, betso. Ano na? Betso, betso. Ah, okay, tipa na. Bicho na. Tipa na. Dito sa tayo maulat. Sige na. Dicho na. Ano na yung nakaon nyo? Betso, betso. Ano na, princess? Betso. Ano? Yak. Dawa ka, princess. Tinaan ba na bicho nyo? Oo. Lalo ka mo dali. Aga haboy, haboy. Aba, busang. Haboy, haboy. Sang bato. Sa diin. Bato. Sa sapa. Di na sa paaw. Sapa. Ala. Tingin sina. Ala, oh. Ay, harap pa gali. Sasadyain ka mo, princess. Oo. Oo. Nami magaboy-aboy. Oo. Nami ang bicho-bicho. Oo. Nami ang